Kātaki fakamolemole ke mou meʻa hifo ki lalo. Ui ka tau talitali lelei ʻa e fefine ʻo e ʻaho ni. Kole atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻi fale ni ke mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga ke tau talitali ʻa e fefine ʻo e ʻaho. Ne meʻa mai, kae kamata hotau fatongia he ʻaho ni. Ko ia, ko eni kuo ne meʻa mai ʻi he matapā fakafeʻao mai pē ʻo nongo tuʻunga ʻe. Held you long enough, but I am drawing you with love. Nautolu e kau faʻē uki. Muimui mai. Tuʻa ʻo Kimberly Cox. Shame has followed long enough, but in this moment, it's backing up. Here now, pouring out my spirit, receive it all. Making all things new, freeing you from you. Here comes freedom now. Ko ia, ko hono ongo tuʻunga pē ʻoku ne hā escort ki muʻa. ʻA ia ko e lahi ko Lopez Cox. ʻA ia ko e fika ua Sioeli Cox. Taua pē ʻoku fakafeʻao. ʻIa, muimui atu ai ʻa e ongo faʻē uki. ʻA ia ko e faʻē tangata ia ki na muimui atu kae ʻumaʻā ʻa e fānau ʻo e fanga faʻē. Mālō. Mālie. Kuo maau e taʻahine mei Taumuʻa, pea kuo maau mai pea mo Hautaulu. Pea pehē kia Mulikitonga kuo ne maau atu mei mui ni, tau fakaongoongo atu. Pea ne maau mai, pea ka hili hoʻomou maau mai ki fale ni, ko ʻetau polokalama ʻe tataki ʻaki kitautolu ʻa e lotu. Koeʻuhi tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene taulama hao, fakatahatahaʻi kitautolu. Mulikitonga, ʻoku ʻikai ke ofo kiate au ʻa e fakafōtunga kuo ke fai he ʻaho ni. Mahino pē kiate au, ko e folau ʻoku ke fai, ko e folau mei muli. Pea ʻoku ou fiefia noa pē, koeʻuhi ke talitali lelei koe he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ʻi heni ai e tangataʻeiki faifekau, ko e tauhi fakalaumālie ia ʻo Kimi, ko Leveni Sēmisi Tupou. Pea ʻoku ʻi heni mahalo pea mo e faifekau tauhi ʻo Sione, ko Leveni Valamotu Palu. Ko e polokalama ia ʻoku maʻu mai kiate au. Kole fakamolemole atu ko e polokalama ʻoku maʻu mai ke maau mai pea mo e tangata pea toki fai ai haʻatau fāmili, ka te fakamolemole hau. Ko eni kuo nau maau mai mei tuʻa. Mālie, taaʻi mai ha kiʻi foʻi fasi ʻe Sione ke ne meʻa mai ha kiʻi fale ni. Fanga ʻIkale siʻenau mahiki, fanga manu leʻo ʻo e Pasifiki, ko e ʻAsia, ʻAositelēlia, Havili, naʻa kapasia siʻi motu siʻi. laka pē ka mou meʻa ki lalo ke kamata ʻetau polokalama. He kuo ne maʻu mai ʻa Sione ki fale ni. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu ai. Ka hili pē ʻe mou maʻu ki lalo, ʻe ʻoange e faingamālie ko ia maʻa e tangataʻeiki faifekau tauhi fakalaumālie ʻo kimi, ke ne fai haʻatau fāmili. Pea ka hili ʻa e fāmili, pea tau toki hokohoko atu ai pē ʻa ʻetau fiefia ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito faingamālie ko eni, ʻoange ia kia Reverend Semisi Tupou, ke ne fakakakato haʻatau fāmili. Ke tau lotu. Sihova Sāpaoti ē, ko e Hau koe ʻo e ngaahi hau. Ko ho taloni ʻoku tuʻu he taukakapa fau. ʻOku mau kau mo e kau ʻāngelo he hiva taʻetukua, ʻo fakamālō atu ki he Tupou ʻOtua. Mālō hoʻo ngāue ʻi homau kuonga. Hoʻo ʻai ke teungaʻia ʻemau moʻui. Pea fai foki ʻEiki ʻai ke hulu noa ʻa e senituli 21 ni. Ko e fakafetaʻi ia ʻo e pongipongi ni. Fakafetaʻi kia Sihova homau laumālie mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate kimautolu. Fakafetaʻi ki ho huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova homau laumālie pea ʻoua naʻa ngalo ʻa hoʻo ngaahi meʻaʻofa fulipē. Mau ʻi heni he ʻaho fakakoloa ko eni. Mau fakataha mai ʻa e lotu pea mo e fonua. Fakafiefia ʻemau fekauʻaki pea mo e ʻuhinga ʻo e ʻaho ni. Mau ʻi heni he ʻaho ni ko e kamata ke lalanga ʻa e fale foʻou ko eni ʻo Sione pea mo Kimi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau fiefia, koeʻuhi he ʻoku tau kamata pea mo koe. ʻOku moʻoni pē tangata ko ē, ka ʻikai kau ʻa Sihova ʻi he langa, ko e ongosia ʻa e kau langa ko e kulanoa pē. Pea ka ʻikai leʻohi ʻe Sihova ʻa e kolo, pea ʻoku ʻā tuʻunga pē tangata leʻo. Mau hanga atu kiate koe, mau kau fakataha he ʻaho fakakoloa ko eni, ko e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata. Ka ko ʻemau aʻu mai ki he momeniti ko eni, ko hono fakakakato ʻoku fai ia ʻe Hoʻo ʻAfio. Mau ʻi heni mo e fānau mo e fanga mokopuna ʻa e Tuʻi Pelehake. Pehē ki he kāinga pē mei Kolomotuʻa. Mau ʻi heni pea mo e Hautāulu, pea pehē kia Kauātoa. ʻI heni foki e taha fefine faifekau, Valamotu Palu, kae ʻumaʻā kau taki lotu. Pea pehē ki he ongo fāmili, ʻoku ʻi heni e Fahu, ʻoku ʻi heni e ʻUlumotuʻa pea mo e fāmili, ʻoku ʻi heni e tamai pea mo e faʻē. Ka ko e tumutumu ʻemau ʻi heni, koeʻuhi ko Sione pea mo Kimi. Ko e fiefiaʻanga ia ʻo e ʻaho ni. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e tāpuaki ʻoku ke hanga ʻo fakakoloaʻaki kimautolu he ʻaho ni. ʻAi kamata ke mau sio ki he kahaʻu pea mo e fale ʻo Kimi pea mo Sione. Mau lotu atu ʻe ʻOtua Māfimafi, fai tāpuekina mai e feohiʻanga ni. Tuku ke hoko ʻemau ngāue ʻoku fai ko ha meʻa ke pānamu kakala ki hoʻo fofonga mai. Pea fai ai homau tauhi, pea fai mo homau fakakoloa. Mau lotu atu toenga e ngaahi fatongia kotoa pē. Tuku ke mau fiefia pē ʻi he ʻEiki. ʻIa fai atu ʻetau feohi, ʻia kei tuʻu maʻu pē e fuakava, ʻia kei muʻomuʻa pē ʻAfiona ka mau muimui atu. ʻIa tuku ke mau kei hoko ko e fānau ke fai talangofua ki hoʻo ʻAfio. Ko ʻemau lotu ia ʻoku mau fai pē ho huafa. ʻIate ia naʻa ne akoʻi kimautolu, kapau te mau lotu, pea mau lotu ʻo pehē, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi heni, ke tāpuhā ho huafa, ke aʻu mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, ke pehē foki ʻi māmani. Ke foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki he ʻanai, pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa ke tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau, hono fakakakato ʻa hotau fāmili. Tuku muʻa ke u puke ʻa e faingamālie ko eni, ke u fai atu ai ʻa e lea talitali, koeʻuhi ko e ʻaho ni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea tapu kia houʻeiki. Tapu kia Hautāulu, muli ki Tonga, mo e fale ʻa matāpule. Tapu atu ki he ongo taulaʻeiki. Pea e fakatapu ki he ongo fāmili. Pea mo e siasi ʻoku tau lōnuku ʻi he efiafi ko eni. Tapu mavahe atu ki he ongo mātuʻa ʻa Sione. Pehē foki ʻa e fakatapu ki he ongo mātuʻa ʻa Kimi. Pea pehē ʻa e fakatapu kia Sione kae ʻumaʻā Kimi, ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he hoʻatā ni. Kae tuku ke u fakafofonga atu ʻa e fāmili Hautāulu kae ʻumaʻā e kāinga Tama Tuʻi Pelehake. Hono talitali lelei kimoutolu muli ki Tonga kae ʻumaʻā e kāinga mo e fāmili he ʻaho ko eni. ʻOku moʻoni pē ʻa e lotu naʻe fai ʻaki hotau kamata. Ka ʻikai kau ʻa Sihova he langa ʻoku fai, ko e fakalaʻā ʻi siʻatamaki ʻa e ngāue ʻoku tau fai. Muli ki Tonga, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Neongo ʻoku ʻikai ke ma maheni pea mo Sione, ka ʻoku ou maʻu pē au ʻa e fōtunga ʻo Sione ʻi hoku tokoua faifekau, ʻia Siope Pope. Tangata angalelei, tangata talangofua. Pea ʻoku maʻu ai pē ʻeku fakafuofua. Sione, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Hoʻo fieafea ʻa e loto fale masiva ko eni. ʻOku moʻoni pē ʻa e talanoa ʻa e tangata fau Saame Sione. Ko Sihova pē te ne tauhi kimoua. Pea ko Sihova pē te mo falala ki ai. Ka ʻikai ke mo falala kia Sihova, ka mo falala ki hamo ivi, heʻikai fuoloa e langa ʻoku mo fai. Muli ki Tonga, ʻoku ʻikai te u toe fakalōloa. Pasipasi nima hoku laumālie kae ʻumaʻā hoku loto fale. Hoʻo afe mai koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. ʻE ʻikai ngata ai, ʻe ako ai ʻa ʻetau ngaahi fānau ʻoku toe mei mui. Tā ko ē ko hotau ʻulungaanga fakatonga, ko e ʻulungaanga fakaʻofoʻofa, ko e ʻulungaanga maʻumaʻuluta. Pea ʻoku ou fiefia noa ai, pehē kia Hautāulu he afe mai ʻa ho foha Mulikitonga. ʻOfa he finemotuʻa ko eni. Neongo ko e ʻaho ni ʻoku hanga ʻe he tangataʻeiki faifekau, he fefine ʻeiki faifekau, ʻo fakapapauʻi ʻa ʻena fuakava kuo na hanga ki ai. Ka ʻoku tau fakafetaʻi pē, he ʻoku tau ʻi heni pea mo Sihova, ke fai e ngāue ʻoku na loto ki ai ʻa e talavou pea mo e finemui ko eni. Ko ia ʻoku pehē ʻa e talamonū atu ki he ongo fāmili, kae ʻumaʻā e ongo mātuʻa ʻa Sione pea pehē ki he ongo mātuʻa ʻa Kimi. ʻOku ou fakafofonga atu ʻa Hautāʻulu, kae ʻumaʻā e toenga fāmili. ʻIkai ngata ai kae pehē ki he tangataʻeiki faifekau, tauhi ʻo e vāhenga ngāue. ʻIate koe Mulikitonga mei he fāmili masiva ko eni. ʻA e ʻofa lahi, fakatauange ke kau e ʻEiki he ngāue ʻoku tau fai he ʻaho ni. ʻI ha taimi te ne toki fakahoko ai. Leveleva e malanga kau tatau atu. Faingamālie ko eni ʻo ʻoange ia kia Mulikitonga, ke fakakakato hono fatongia. Kole pē ke u tulou atu Hautāʻulu. Kae ʻatā ki he motuʻa ni ke fakakakato atu e fatongia tuʻa ko eni. First, I want to acknowledge this program for the non-spoke in Tongan. This is the way of how the Polynesian people doing this from the original era. And now we are in Australia, but we never forgot the way the old people doing this. That's why we are here today to starting build up the family, the house of Sione Kumiatu and Kim Lee Cox. In the Sione's father side, they are from Niue. This is one of the Pacific Island. And his mother is a real Tongan. The first I can speak in Niuean and Tongan to show how Sione love to Kim Lee. Thank you. Fakaʻalofa lahi atu ki he kau mamatua. Pehē mo e magafaoa kātoa he tama fefine ko Kim Lee Cox. Fakaaue ki he ʻOtua he langi, kau mai ke ai ke felevaia he ʻaho nei. Kau eke foki au mo ngutu, vangahau ke ha mautolu tama taʻane. Tuku atu ʻetau fakamolemole mo fakaaue lahi ha kau fakaʻatā mautolu ke huhu mai ki he loto kaina. Langa kinani ha ko e manako loto ha mautolu tama taʻane ki he fesilose fulufuluola he kaina. Ko e meʻa ia ne hohoko mai ai mautolu mo ʻetau manatu fakalilifu mo e fakatokolalo ki heʻetau mamatua mo e magafaoa kātoa he tama taʻane ʻa mautolu ko Sione Puna. Ke uta vangahau mo e tokamama ʻe Haumuʻa, ʻa Fakahelehele ke eke ia mo hana fakamaʻu. Naʻe ʻikai fai kupu mahuʻinga ke tuku atu. Ko e fakaaue eni ki muʻa he ʻAtua. Fakaaue ha fakaeke kuo tali mai he Haumuʻa, Fakahelehele, Manako, he ʻamautolu tama taʻane. Fakaaue ki he lilifu he Mangafaoa, ki he tauseʻanga Neilata mo Laua. Ko e ʻAtua ni he langi ke fakamonūʻina mai kia laua ʻetau fānau mo tautolu ʻosi. Tau manatu kuo na kaina he fakakite atu, fakamolemole, liuaki mai kia au. Monūʻina laua ʻetau ʻamanakiʻanga ke fakamonūʻia he ʻAtua ʻetau Mangafaoa ʻe ua. Tuʻu, Tangaloa ē. Fakaʻalofa ʻa e ʻAtua ki lunga ia mo tautolu ʻosi. ʻOuē, tulou. ʻOuē, tulou. He fanongonongo mai ʻi Havae, he vahaloto ni. Fakaaue. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Taʻehāmai, ko e Vunivalu ʻo e ngaahi kuonga. Fakatapu atu Hautāulu. Fakatapu ki he ongo taulaʻeiki ʻoku na fakakoloa hotau laumālie ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u fakatapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua ʻi he haofanga ni. Fakatapu atu ki he fetuʻu hopo ʻoku tuʻunga ʻi he ʻoku taʻemālūʻia ʻi he ʻaho ni. Kimeli Cox. Pea ʻoku ou kole ke tala mo kāpui ʻa e fakatapu ni. Pea talangata ai ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae ʻatā ke u fakahoko atu ʻa e fatongia tuʻa ni. ʻAho ni, Hautāulu, kuo moʻoni ʻa e lau ʻa e poto ʻi he hiva ʻo Hiva. Ko hai ē ʻoku fotu mai na ʻo fetapaki ʻo hangē ko e hopo ʻa e laʻā, ʻoku teunga ia ʻo hangē ko e hopo ʻa e māhina, pea ʻoku mamalu ʻo hangē ha matatau fukaʻia. Ko hono langilangi ʻoku hangē mai ko e femāmenite ʻo e langi, pe ko ha mafi ʻoku ne tupeʻi ʻa e sōtiaka, kae māmāloa mai ʻa e ʻotu kaveinga. Pea lava ai ke u ʻilo, tā ko e fetuʻu ʻesiafi ʻoku ne fakahoko ʻa e ongo fanake na. Naʻa ku fiu he kumi siʻaku kahaʻu ke feʻunga mo hoku masiva, pea mo e siʻi e meʻa ʻoku ou maʻu. Kae fakafetaʻi, kuo ʻomi ʻe Sihova e poto fakaʻāpotolosia ke nau fokotuʻu ai ʻa e tekinolosia ke feau ai ʻa hoku masiva. Pea u hū ki ai ʻo kumi ha feituʻu ʻe feʻunga pea mo hoku vaivai. Pea tā naʻa ku ʻilo ia ki ʻOvava Lahi, ʻoku ʻi ai e vai ʻo Lulu mo e vai ʻo Lupe. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Pea talu ai ʻeku lau, tā ko eni siʻoto kāpani. Ka koeʻuhi Hautāulu, ko e muli au ki Tonga. Pea ʻoku ou laveʻi pē, pea mahino kiate au, ʻoku tapu e patu mo e vaʻake he matafue ʻo e vaʻa mapā. Kae fakafetaʻi, ne u fanongo talanoa ʻi he lau ʻa e fineʻeiki mei he vai ko Tolopona. Tama, haʻu ā ke ke ʻofa. ʻOfa ā ke ke haʻu ke ta fakapaʻu, ke ta tokonaki ai hata kahaʻu. Vakai mai, ko au eni kuo motuʻa pea kuo ngāue mai ʻa natula. Ka ke haʻu ā ke ke ʻofa. Hautāulu, ʻoku ou kole atu, fai mai muʻa ha tali. Ke fai mai ke fakapotopoto. He ka ʻikai ke fakapotopoto hoʻo tali, ʻoku ou tala atu. Te u vau ʻe au au ke u hangē ha Manafau. Ke fakamahino kiate koe ko e anga ia ʻeku tokanga mo ʻeku manako ʻi he manava ʻo Mataʻukipa. Haʻu ā ke ke ʻofa, Hautaulu, ʻo tali siʻoku fononga. Leveleva e malanga kau tau atu. ʻIo. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni ki he fefine ʻoku hoʻona e ʻaho ni, ki he fokesioni. Fakatapu ki he ongo mātuʻa Sione. Pehē foki ʻa e fakatapu kia Charlie, pea pehē kia ʻAmelia. ʻOku fakatapu atu, atu ki muli. Mālie ʻa e ʻaho ni ia. Ko e tuʻu fakahisitōlia teʻeki ke u fai ʻa e talitali ko ē ʻaho ni. Ka ʻoku ou fie talanoa ki heʻetau fatungamotuʻa ʻo Tonga. ʻOku ou tui pē au ke lave. Ka ʻoku ou ʻohovale hoʻo foki ki motu he ʻaho ni. Ko e tuʻu fakahisitōlia ʻa Tonga, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi vahe lalahi ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻi ai ʻa Kauhalaʻuta, Tuʻipelehake, Fakafanua. Ka ʻoku ou ʻohovale he ʻaho ni ʻi hoʻo kumi fonua ʻoku fai mai ʻo nofo ʻi Maʻufanga. Ka e ʻaho ni kuo ke tangi kuo haʻu mei muli. ʻOku fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi. Fakahoko fāmili ko eni. Pea ʻoku pehē ʻa e tuʻu fakahisitōlia ko ē ʻa Tonga. ʻIo, ʻoku ʻi ai ʻa Haʻa Havea Lahi. Ko e ʻaho ni, pea mo hono fakakoloa muli ki Tonga. Ko e loto ʻa Kimi pea mo Sione ke na hoko ko e fakamaʻu he ʻaho ni. Ko e meʻa mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou kiʻi lave pē au ki heʻetau fatungamotuʻa ʻo Tonga. He naʻe fakatukituki ʻaki ʻa e tuʻunga finemātuʻa ʻetau mātuʻa kimuʻa. Naʻa nau nofo pē honau loto fale, pea mo honau longa fala, kae tāʻomaki ai ʻenau koloa mahuʻinga ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻaho eni ʻoku toʻo ai ʻenau lelei taha, pea nau fakaʻaliʻali, pea mo ʻenau tauhi tama. Ko ʻetau fatungamotuʻa pē ia ʻa Tonga. Ka ko e ʻaho ni, ko e fili ʻa Kimi, fili ʻa Sione, tau fakataha ai he ʻaho ko eni, ke fakahoko ʻa e fakamaʻu he ʻaho ko eni. Ko e meʻa mahuʻinga taha ia. Ko e fetokangaʻaki, tā ko e ʻOtua ʻoku ne kau ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Ne fakakoloa ai au pea mo hoku loto fale, pea fakakoloa ai koe. Muli ki Tonga, pea mo ho fāmili. Tau fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. ʻUha mai ha tāpuaki. ʻUhi ā ko e fāmili foʻou tau hanga ki ai he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa eni ke fakavaʻivaʻinga. He tau mai ā te tau kau ʻi heʻena fononga pea mo hona fāmili. Ka ko ʻetau langomaki he lotu ʻo fai ai hona tanumaki. ʻUhi pē ko e sio ki hona kahaʻu ʻi he fuʻu fonua muli faingataʻa, nofo faingataʻa ko eni. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu. ʻOku mālō atu he fakatūʻuta ʻoku fai he ʻaho ni. Pea mo e kamata ʻetau houa fakakoloa ko eni. Kei toe ke hoko mai ʻa e ngaahi fatongia ke tau aʻu atu ai ki he fakamaʻu. Pehē ʻa e fakamālō atu kia koe Mulikitonga. Pea lau ʻikai ke maʻu haʻo ʻapi Maʻufanga, tā ko ē ʻoku ke kei nofo muli pē. Mālō, mālō ia. Mālō. Mālō. Pehē ʻa e fakamālō atu. Leveleva e malanga ʻo tatau atu. Mālō, fakamālō atu kia Mulikitonga he fatongia ʻo e ʻaho ni. Pea pehē ki Haʻautaʻulu. Mulikitonga, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻikai ke nonga ho loto pea ʻoku ʻikai ke fiemālie. Ko e tali naʻe totonu ke ʻomai, ko e ʻio pē pe ko e ʻikai. Ka naʻa ku manatu ke u lele atu he ʻuluaki ʻaho ko ē ʻo Sānuali, ke feʻiloaki pea mo hoku tuofefine, pea mo hono fāmili, fai ʻemau fāmili. Pea ʻosi ia pea lea mai ʻa Kimi, "ʻAngikolo, ko au ʻoku ʻai ke fai ʻeku fakamaʻu." Pea pehē, "ʻAsi Kimi, mālō ia, he kuo ke 30 taʻu." Faifai pē ke u fakatokangaʻi hake au hoku tuofefine, ʻoku ʻikai matuʻu ʻa hono loʻimata. Pea u lea ange, "Tuofefine, tukuange ʻa Kimi ke fai haʻane fakakaukau." Pea u toe ʻeke ange kia Kimi, "ʻE Mulikitonga, ko e hā e taimi?" Talamai ʻe Kimi, "ʻAngikolo, ko e fiemaʻu pē vave taha." Pea ko ia Mulikitonga ʻoku ou fiefia lahi. He ʻoku ou tui pē naʻe ʻikai ke fuʻu aʻu ke talanoa ʻa hau pea mo e tuofefine ko ē. Ko e ʻaho ni ʻoku ou fakaongoongo atu. Te u tali atu he loto maʻa, hangē ko ia ko e lotu kuo fai he tangata. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻetau laka ki muʻa he lotu, pea mo e moʻoni mo e totonu. Te u nofo pē mei hē ʻo fakaongoongo atu, pea mo Haʻautaʻulu ki ha ʻaho te ke fai tuʻutuʻuni mai ai ke fakamahino e ʻaho ni. Ko e ʻio, ʻoku ʻikai ko e ʻikai. Talamonū atu kiate koe Mulikitonga pea mo e folau ʻoku ke fai mai. Hoko atu ʻetau polokalama, mahalo ko eni ʻoku ʻasi mai ʻoku ʻi ai ʻa e fatongia pē ʻo Mulikitonga, pea ʻikai ia ʻoku tau talitali leva ki he faifekau ʻoku ʻaʻana e polokalama ʻo e ʻaho ni, Leveni Valamotu Palu, ke ne fakakakato ʻa e fatongia ko ia. Ko ia, ko e konga ko eni ʻoku tau kiʻi hangē ʻoku tau kiʻi meʻa, ʻoku ou kole ki he DJ mā foʻi fasi. Mai ʻa tau foʻi fasi. ʻE ʻalu e ʻaho ni ʻo tali mai mei muʻa. Tuku mai ha foʻi fasi. Mālō, ko e taimi ni ʻoku tau talitali pē ki he faifekau ke ne fakakakato e fatongia ʻoku ʻaʻana e ʻaho ni. Fakamolemole pē, ko e fakalea pē ko e polokalama ʻoku ʻasi ai ko e taimi ni ʻene fai e proposal, ʻoku ʻi ai ha liliu ki ai, ka toki hoko atu ai tāpuaki ʻa e faifekau. Te fai au ia? Okay. ʻUluaki pē ʻoku ou kole fakamolemole atu. Mālō mo kiʻi kātaki ʻo fakamalumalu hifo, ʻe ʻalu mai ka mālie ni mai faifekau. Mālō ʻaupito, ko e meʻa naʻe fakahohaʻa atu ai, tukuange ʻa e fāmili ʻo Sione ke nau aʻu mai, pea fakahoko leva ʻa e. Sorry, there will be another presentation before the blessing. Muli Tonga. Teu! Fū! ʻOlo pē ʻa e Kaupatea mo hana kai he kātoanga. Tuku pē ʻa e Kanolotoa mo e fale fakakau tangata. Mo e fale maʻu mai pē pea tau toki kamata ē. Fakafetaʻi e Toʻokaka Fuataha. Fakafetaʻi e Toʻokaka Fuataha. Fakafetaʻi e Fakapuaka Toho. Fakafetaʻi e Fakapuaka Toho. Fakafetaʻi e Katoliki Vai. Fakafetaʻi e Katoliki Vai. Fakafetaʻi e Taʻokeke. Fakafetaʻi e Taʻokeke. Fakafetaʻi e Taʻokeke Papālangi. Fakafetaʻi e Taʻokeke Papālangi. Fakafetaʻi e Kato Fakamokomoko. Fakafetaʻi e Kato Fakamokomoko. Fakafetaʻi e Mapuhainu. Fakafetaʻi e Mapuhainu. Fakafetaʻi e Fakapulumokau. Fakafetaʻi e Fakapulumokau. Fakafetaʻi e Tama. Fakafetaʻi e Tama. Fakafetaʻi e Ngāue. Fakafetaʻi e Teu. Tau tuʻu mai ke ngāue. Ngāue ke lau. Taha. Fakafetaʻi e Fakapuaka Toho. Fakafetaʻi e Fakapuaka Toho. Taha. Fakafetaʻi e Toʻokaka Fuataha. Fakafetaʻi e Toʻokaka Fuataha. Muʻa ke ngāue, tangutu lau. Kaka Fuataha taha. Muʻa ke ngāue. Toʻokaka ʻe taha. Fakafetaʻi e Toʻokaka Fuataha. ʻE Puaka Toho ʻe taha. Fakafetaʻi e Fakapuaka Toho. Fakafetaʻi e Fakapuaka. Fakafetaʻi e Ngāue. Fakafetaʻi e Teu. ʻAve mai ka meʻa. Fakatulou atu Hautāulu. Kae tuku muʻa ke fakakakato atu ʻa e fiefia ko eni. Fakatapu ki he Tuʻi ʻo Langi, ʻoku ne ʻafio hotau lotolotonga. Fakatapu heni ki he taʻahine ko Kimberly Cox, ko hono ʻaho eni. Fakatapu ki he ongo taulaʻeiki ʻoku nau ʻi heni mo kitautolu ke fai hono pekepeka tama ʻa e kātoanga ʻoku tau kamata ni. Fakatapu atu ki he fahu ʻo Kimberly Cox, pehē ki he fahu ʻo Sione Puna. Kole pē muʻa ke tala mo kāpui e fakatapu, kae aofaki atu. He ko e muli kita ki Tonga, telia naʻa te pakiʻi ha louʻakau, kae ʻitengia kita. Hautāulu, ʻoku moʻoni e lea ʻoku fai he faiva kasivaki, kuo tau hotau langi. Pehē ʻe he Tuʻi ʻa e Tonga kuo hōifua mai ʻa e ʻOtua Muʻa. ʻIkai ke u mapukepuke ʻa e fiefia ʻi hoku loto ʻi he tali fakapotopoto kuo ke fai. Hangē pē koeʻuhi ʻoku ke fehuʻia ʻa hoku muli ki Tonga. Ka koeʻuhi ko e tupuʻanga ia. Pea neongo ngali kuo u haʻu ʻo paea. ʻI he fonua. Ka ʻoku kau ʻa ʻIhova mo mautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻua. He naʻe fai e kakau mei he funga maka. Kae fakafetaʻi. ʻOku tokonaki pē ʻe he taʻehāmai ʻa e koloa maʻa e kakai ʻoku falala kiate ia. Ko ia ko e fakafōtunga ia ʻoku fai Haʻatāulu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ka ʻi ai ha fakafōtunga ʻoku fehālaaki, ʻoua naʻa ngalo ʻiate koe, ko e muli au. Kae tuku pē muʻa ke hūfanga atu he talamalu e fonua. Kae fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni. Ko e fakalaulaunoa ia. Fanga mokopuna ʻo muli ki Tonga. Pea pehē ki he fanga mokopuna ʻo Kauʻātoa ʻi he tali fakapotopoto kuo ke fai he ʻaho ko eni. Tuku pē muʻa ʻa e teu ʻoku fai he finemātuʻa. Naʻe ui he kau Niuē ʻa e taimi ko ē ʻi heʻenau ngaohi ʻaki ʻa e mahoaʻa ʻa e meʻa kehekehe ʻo kau ai ʻa e tō pai homau tupuʻanga, ko e muna he falaoa. Tuku pē muʻa e muna he falaoa ʻe kāinga, ke fai ʻaki haʻo faʻiteliha. Ko siʻoku ngāʻataʻanga ē, leveleva e malanga, kae tau atu. Kole pē ke u fakamalumalu atu ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono fai. Holo pē ʻo meʻa Kimi ʻe Sione. ʻAnai, ʻanai ia. Pea ke tau fakahoko ai pē, māmā. Hū mai māmā kau toki tali fakangata. Sai pē. Lui ʻanai. Kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono fai. Kae ui kae fakahoko e fakamālō ʻuhi ko e ngāue ko eni ʻoku tuku he pangai. Toe ngāue taha mei tuʻa. Tau toki fakahoko ai ʻa e māmā, fakaʻosi ai he faifekau ʻetau meʻa kotoa. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻekea ʻe he fānau, ko e hā koā ʻa e ʻuhinga ʻo e tau fatungamotuʻa ʻo Tonga ki he koloa, ko e ngāue ʻoku tuku, ko e fakamole ʻoku fai. Kimi, ko e ʻaho ni, ko e meʻa ena ʻe lea atu ai ʻa ʻAmelika kiate koe. Kimi, fai ngāue. ʻUhi ko e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e lea ʻoku taka ʻi Tonga, ko e lau hoʻo mali, he naʻe hā e kapaika ai. Ko e ʻaho ni, Sione, fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Muli ki he toa. ʻOku ou fakamālō atu. ʻi he fakafōtunga pea mo e muimuiʻi ʻa ʻetau fatunga motuʻa ʻo Tonga, ʻuhi ko ʻetau fānau. Ke fai ʻetau fānau ki heʻenau fānau. Ko e talatukufakaholo ia ʻa Tonga. Pea ko e fāmili feʻofoʻofani, pea ko e fāmili maʻumaʻuluta. ʻA e fāmili ʻoku ʻave ki he ʻEiki. Ko e ʻaho ni, ko e lotu eni ʻe ua ʻe fai he ʻaho ni heni. Fakamahino ai ʻa e kau mai ʻa e ʻOtua pea mo e fakataha ʻoku tau fai. Ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻaho ni, Kimi, ʻoku fotu ai heni ʻa Muli ki Tonga, pea mo ʻene ngāue, pea pehē kia Sione. Ko e talanoa māfana naʻe fai, he naʻe fakaʻolunga koe he kaliloa pea fai mei ai ho faʻanahi. Pea kuo aʻu mai ki he mōmeniti fakaʻosi eni. Ko ʻetau fononga atu eni ke tau māvae. Māvae ʻa Sione pea mo hono fāmili. Māvae ʻa Kimi pea mo hono fāmili. Faʻu homo fāmili foʻou ia ʻaho. ʻUluaki pulu eni kuo tau aʻu mai ki ai. Tau aʻu mai he ʻaho ni, naʻe ʻosi pulu ʻuluaki, naʻa mou ō mai Lea Kamelia mo Siali. Pulu eni hono ua, tau aʻu mai ki ai he ʻaho ni, ko e fakamaʻu. Tau toe mai ko e pulu ʻe ua. Tau fai ʻa e mali he ʻaho ʻe tau aʻu ki ai ʻa e palōmesi ko eni. Ke fai mo e kava e fonua. Ke fakamahino, Kimi, kuo ʻi ai ho ʻaho. Sione, ko e tangata ia. Tangata koe. Pehē ʻa e fakamālō atu. Muli ki Tonga he ngāue ʻoku tuku. Mole ke mamaʻo. Koloa ʻosi ko eni, ko e kiʻi koloa ʻosi ko eni ʻo e nofo ko eni. Mole ke mamaʻo. Ka ko e fakafōtunga mo e fakalāngilangi, fakahikihiki fatongia, mo e fakahikihiki tama ʻoku fai. Tuʻunga ai ʻetau fakataha he ʻaho ni. Lau ai ʻa e tuku fonua naʻe fai hotau fonua. Ko e ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa ia. Ko eni, ʻaho ni, fonu ʻa e koloa, fonu ʻa e ongo fāmili. Ko ʻenau muimui mai heʻetau fatunga motuʻa ʻo e fonua. Ko e manatu ki he ʻaho ʻaneafi, ki he tupuʻanga. Tautolu eni ʻoku tau hē ʻi muli ni he ʻaho ni. He te tau toe foki, mole ke mamaʻo. Ka ʻoku fai e ngaahi fatongia ko eni ʻe he ngaahi faʻē, ke fakamahino ki he fānau, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fai ai e mole kae hoko atu ʻa e fatongia. Ko e fakalelu ki he fāmili. Ko e fakanonga ki he fāmili. Ko e fakakoloa ki he fāmili. He ko e meʻa kotoa pē, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakamālō atu. Muli ki Tonga. Toʻo fatongia pea mo e tonutonuhi ʻo fatongia he ʻaho ni. ʻUhi ko e fānau ko eni. Fakahoko ai e fakamaʻu he ʻaho. Leveleva e malanga ʻoku tatau atu. Kole pē muʻa ke tauhi e ngāue ko eni ki tuʻa. Ngāue ko e ngāue ia ʻa Pautā. Fakatātā e malaʻe. Hoko mai faifekau. Maʻu pē. ʻIo. Faʻē ʻa Sione Tumiatupuna, mei he Siakote ʻi Ongo, ʻAlo ʻi Talau pea mo Siako Kafua. Ko hoku hingoa Montana Taleiluani, ʻo siʻisiʻi au ʻi he faʻē ʻa Kalolaine. Faʻē ʻa Sione, fakamolemole. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho vale ia tama. Ko e ʻaho fakahikihiki tama. Ko e ʻaho ni, ko e fāmili masiva eni. Pea heʻikai te u kapa ki he fetuʻu, pe te u feinga ki he māhina. Ko e ʻaho ni naʻa tau aʻu mai ki ai, ko e ʻofa ʻataʻatā ʻa e ʻOtua. Taʻau e faingataʻa ʻi he māmani ko eni, ka naʻe vilitaki ʻa e ʻofa ʻo tau fehaʻaki ai ʻi he ʻaho ko eni. Pea mau fakafetaʻi ai. Charles, and to your family, you have raised a beautiful daughter. She's very humble. And most importantly, she's a God-fearing young woman. Fulai hake ʻa Sione, ko Sione ko e lahi taha ia he kiʻi fānau ʻe toko tolu ʻa Kalolaine Levaʻitai mei Neiafu pea mo Kolomotuʻa. Mo Sania Puna, Ko e lahi taha ia ʻi he fānau ʻe toko fitu. Mei Maʻufanga, Pahu, pea ʻoua naʻa ngalo ʻa e motu mamaʻo ko Niue. Talu e fuʻu tangata ʻa Sione pea mo e fanafana ʻa Kalo. Sione, kumi pē ha fefine ha ʻofa hotau fāmili masiva. Kumi pē ha fefine ʻe hoko ko ha taki lelei hotau fāmili. ʻAmelia, mālō e tama, fakaʻofoʻofa. Ko e fāmili masiva eni. Naʻa mau fekumi pē ki ha taha ʻe fie kau mai ʻi he fāmili masiva ko eni. Taʻahine anga fakaʻapaʻapa. Leʻo molū, pea fie afea, pea nofo ki he ʻOtua. Ko e ngaahi nāunau ia ʻa e fefine, ʻa e taki fāmili ki he kahaʻu. Tangane ia, ʻAmelia, ko hotau tama ni. Neongo ko e muli ʻa Kimi, ka kuo palotoloto ai ʻa e ngaahi tōʻonga moʻui, ko e ngaahi ʻulungaanga fakatonga. Ko e ngaahi fatongia ʻi fanga faʻē masiva ʻa Sione Kumiatu. Hono nofoʻanga, ko e fala Vavaʻu Ongo Kumi, fakamolūʻaki ʻa e fā Tuvalu. Ko hono vala fakamaau, ko e fā Tuvalu, kiekieʻaki ʻa e kie Tonga Fatufā. Ko e tuʻuʻanga ʻa ʻene keke, ko e fala Vavaʻu 15, fala Fihu 15, ʻufiʻufiʻaki ʻa e Toka 20. Ko e toʻo ʻo e mama, ko e kie Tonga Fatufā. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e kiʻi ʻufiʻufi, kiʻi pulupulu ʻo e ngungu mo tokoto. Ko e fala 15, pea mo e fuatanga, pea mo hono kato teu. Ko e ngataʻanga ia siʻi fai fatongia ʻa e fanga faʻē masiva. Mālō. Ko e faingamālie ko eni ke fai ai pē fatongia ʻo e faifekau, pea toki tauhi e fatongia ki tuʻa. Mālō. Fakamolemole ko e kiʻi fakananumi fakaʻosi. ʻOku ʻi ai e kiʻi fala ʻaofi ʻoku tuku he tafaʻaki hē. Ko e fāmili ko eni ʻoku ʻi ai honau mehikitanga number one, ka ʻoku ʻi Nuʻusila ia. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e mehikitanga number one ia ʻAositelēlia. Ko ia, tauhi atu e fala ko ia maʻa ʻAsinate Maea. Mālō. Mālō, mālō. Kole atu. Kole atu ke mou fakamolemole kae fakakakato ʻe he faifekau e fatongia. Pea ka hili ia, pea mou nofo mai hena ke tau fiefia ke tuku. Mālō. My dear love, my ʻofaʻanga. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. I thank the Lord for molding you into the godly woman you are today. And I thank your parents for raising you into this strong woman. You are kind, loving, caring, soft-spoken, gentle. I'm just gonna keep you short, but I speak together as Ruth as I say, wherever you go, I will go. Wherever you lodge, I will lodge. Your God is my God. Where you die, I will die. And forever be buried together. Miss Kimberly Joan Cox, will you marry me? Sione Kumiati Kuna, maʻi kui ai. I pray to the Lord for your patience, your prayers, and your pursuit. Thank you for honoring me the way God honors the church. And just as God planned. Sai pē Sione ʻoku te tokanga he ko e kau longoaʻa mei mui. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau meʻa pehē ni ʻa e. So they enjoy watching you doing it today because they never done it before. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ko e kole ʻa e ongo tamaiki ʻoku ʻanaua ʻa e ʻaho ni. Ke fai pē muʻa ʻa e kiʻi fakaʻilonga ko eni ʻi he lea fakapilitānia, koeʻuhi ke mahuʻinga mālie kiate kinaua. We acknowledge the presence of the Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We acknowledge the traditional custodians of this land, the Dharug people, and pay respect to their elders, both past, present, and future. Pea tapu mo ʻElenoa Tupoulahi Fifita mo houʻeiki. Muli ki Tonga, Hautāʻulu, Tauʻatoa mo Haʻa Tauhifonua. Tapu ki he faifekau, Sēmisi Tupou pea mo haʻa taki lotu. Ka ʻoku ou kole muʻa ke fai ʻa e fakaʻapaʻapa kia Charlie pea mo ʻAmelia, pehē kia Sania mo Kalolaine. But the special greetings today is to you, Kimberly Joan Cox and Sione Kumiatu Kuna. What a special, special occasion today. We know that God's grace is a constant need for everyone, including you and us. Yet no one can doubt that members of Christ's faithful have a special need of grace when they are preparing to form a family. like you are doing today. And so let us ask God's blessings upon our brothers and sisters, Sione Kumiatupuna and Kimberly Joan Cox today, that they may grow in mutual respect, love each other more truly, and approach the celebration of holy matrimony chastely through appropriate companionship and prayers. I want to remind you a words from the book of Hosea. And Hosea is known as the book of love. Hosea 2, verses 19 and 20 says, "And I will betroth you to be to me forever. I will betroth you to me in righteousness and in justice, in steadfast love and in mercy. And I will betroth you to me in faithfulness, and you shall know the Lord." And as you know, the people of Israel, they deserve to be punished because they sin against God. But when they ask judgment pronounced and the verdict, it says not guilty. Not guilty? Are you sure, God? We have sinned against you. I have been unfaithful to you and your law. Yes, my child. The Lord says, I know, but I am God, not human. I love you more than you know. In the verse today, God's love is always, always corrective. It unbinds us from sin and not wraps us up in judgments. God's anger's word as recorded in the book of Hosea are overweighed by affirmations of love, tenderness, and affection. Mercy triumphs over judgment. God will lead his people. She will turn to God, and God will be there longing to share his passion with them. Is God a God of justice? Yes. Is God a God of love? Definitely yes. So how does God reconcile his tension? As you remember, in the book of New Testament, it's shared over and over that Christ, God, is called the bridegroom of the church, a church that has failed him, like Gomer failed Hosea and Israel failed God. But Jesus died for his bride. And I'm glad that Sione actually said it today. Wherever you die, I will die. That's the bond. That's how you reflect how the love inside you. Christ died because he loves us. He sacrificed. And that kind of love is stubborn love that Hosea shared with Gomer, you know, the wife, the unfaithful wife. What is important today, as I mentioned earlier, the love that you have and you should have, love that overcomes everything, love that binds together everything in harmony. And today we mark a special time for you to start your journey together and pray for each other, support each other. ʻO hangē ko e fakamanatu ʻa Hautaʻolu, ʻe ʻi ai e ʻaho. There will be a day that we come back together to celebrate the life that you started and set the foundation today. So on behalf of all of us, we assure you of our prayers, and we will continue to pray for both of you. Ka ʻoku ou kole pē ʻi he hoko atu ko eni, ko e toenga leva ʻo kimautolu pea mo e fāmili, ko ʻetau meʻa pē fai ko e lotu. ʻoku ʻikai ke tau toe fakahinohino ʻa e ongo meʻa ni, koeʻuhi naʻa hala ʻetau fakahinohino, te ne toe hē ʻa Sione mo Kimberly heʻetau fakahinohino. Kuo fai ʻa e fanafana meʻa lelei, pea ʻoku feʻunga. Ko ia ʻoku ou kole ke tau lotua kinaua ʻi he hoko atu. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa e faifekau, ʻa Sēmisi Tupou. Koeʻuhi pē ko e tuʻunga ʻo e ʻaho ni heʻikai ke malava ʻo hili homa nima kia Kimberly pea mo Sione, ka ʻoku ou kole pē ke ma tuʻu pē ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e tāpuaki ko ia kia kinaua ʻi he ʻaho ni. Gracious God, you have blessed us as your people and have called us to serve you and one another in love. Hear our prayers for Kimberly and Sione as they begin their journey of life together. Bless them with your presence on the way. Guard them from trouble. Be with them in time of celebration and guide them with your light. Keep them open to one another, that their union may be a living sign of your love for the world. Bless their parents and friends and this fellowship as we accompany them on their way, and lead us all into fullness of life. Tāpuaki mai ʻEiki pea ke fakamonūʻia ʻa e fakamaʻu kuo na fakaʻilongaʻi ʻi he ʻaho ni. ʻA e mama kuo ʻai ki he nima ʻo Kimberly ke fakaʻilongaʻi kuo faʻu ʻa e fononga te na fai ʻo hoko atu ʻi he ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi naʻa ke fuofua ʻofa mai, pea ʻoku mau vahevahe ʻa e ʻofa ko ia ʻo hangē ko hoʻo fekau. Tuku ke hoko ia ko e makatuʻunga mālohi ʻena fononga, pea langa ai ke na kaukaua ʻi he lotu lelei ʻa hoʻo ʻAfio. Pea tuku pē ke na manatu ʻe fakafoki ʻa e lāngilangi kotoa ke ʻa e ʻAfiona pē ia. Tali kotoa kimautolu ʻEiki, mo ia kuo mau kamata ni ʻi he laumālie ʻo e fiefia, ʻi he laumālie ʻo e fakamālō mo e fakafetaʻi. Mau fai eni ʻi ho huafa Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu. Mālō ki he faifekau hono fakakakato e fatongia e ʻaho ni. Hangē ko ia ko e meʻa ko ē naʻe meʻa ki ai ʻa Hau ke tauhi e ngāue ko eni ki tuʻa, ʻoku ou kole atu, ʻikai ke toe fiemaʻu ke ʻave ki tuʻa. Tufaʻi ʻi fale ni ke ʻosi ai pea toki hoko mai e fatongia ʻoku hoko. Ko ia ʻoku ou kole atu kia kimoutolu ko eni ʻoku ʻi fale ni, ʻUna, mo kimoutolu e ʻulumotuʻa mo e fāmili ko ia, mou ngāue ki ʻolunga ʻo tufaʻi kotoa pē ʻi fale ni, ʻikai toe fiemaʻu ke ʻave ʻa e meʻa ki tuʻa. ʻIo, kātaki ko eni ʻoku ʻi ai e foʻi kau tufa meʻa ko eni. Pea ka hili leva hono fakakakato ena, pea tauhi mo. Con su cuerpo. Ko e fale ni ʻoku ngata pē mahalo he nima. Kole atu kia Lei pea mo Noke mou kātaki fakamolemole. Ke ʻatā ange hoʻomou meʻalele kae hao mai e meʻalele ʻoku ʻi ai e uta ai. ʻIo, ko e maua. DJ, tuku mai pē ʻa Fasi ke tau talitali ʻaki. Hifo mai muʻa Kimi ke lele ʻo fetongi. Kae lele mai ko ia ko e kiʻi fatongia ʻe taha. Fakahoko mai. Alo. Kole atu ki he fāmili ko eni ʻo Kimi, teitei mai e meʻa hono ua. Tau tulituli pē, toe pē tau fatongia ʻe ua. Fakafetaʻi ē, taʻokete. Taʻokete. Fakafetaʻi ē, kato fakamokomoko. Fakafetaʻi ē, taʻomā. Fakafetaʻi ē, fanga pulu mo kau. Fakafetaʻi ē, maʻu puainu. Fakafetaʻi ē, kokaʻanga. Fakafetaʻi ē, lālanga. Fakafetaʻi e teu, fakafetaʻi e ngāue. Ko Tuʻiono. Tapu atu ki he ongo taulaʻeiki. Tapu atu ki he tamaioʻeiki kae ʻumaʻā e kaunanga ʻoku tau fakatātā ai ʻi he hoʻatā ko eni. Tapu atu ki he ongo mātuʻa ʻa Sione. Pehē ki he ongo mātuʻa ʻa Kimi. ʻE fakatapu atu ki he ongo fāmili. Tapu atu ki he ʻAotau. Puli ki Tonga. Ngali fakaʻofoʻofa e hoʻatā ni, ʻa e fakafōtunga kuo u fai. Ka ʻoku langa e manatu ki he ʻi ʻOlupea, ko e malumalu ʻa Fulilangi, heʻikai ngalo. He ko e feituʻu ia naʻe fai ai ʻa hono tāpekepeka e moʻui ʻa e fāmili ko eni. Fakafōtunga kuo fai he ʻaho ni ke fakamahino atu kiate koe, neongo ʻoku teʻeki ai ke fakahoko ʻa e meʻa mahuʻinga taha, ka ko e ʻaho ni kuo kamata ke lalanga ʻaki kitaua ʻa e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi, hangē ko ia naʻe faleʻi ki ai e faifekau. ʻIkai ha meʻa ia ʻe moʻua. Ko eni ē, toʻotoʻo kuo fai mai he fāmili ke fakahounga ʻa e fili kuo fai ʻe ho foha ki hoku ʻofefine. Pea kuo u fakamoʻoni atu he ʻaho ni, ko e fili naʻe tonu. Kuo hanga ʻe he ongo taulaʻeiki he ʻaho ni ʻo fakamahino mai ʻe toki peuki pē ʻe he mate ʻa e ngāue kuo tau fai. Kapau ʻe kau ʻa Sihova he langa kuo tau fai, pea ʻe fai ai ha tuʻa tamaki ki ha ʻaho te ta fakapapau ai ʻa e kovinānite kuo ta fakaʻamu ki ai. Muli ki Tonga, ʻoua naʻa siva hoʻo ʻamanaki. He kuo hanga ʻe he ongo taulaʻeiki ʻo tautautau ki langi. Fakataha pē mo e ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻi heni pē mo e kāinga ʻo e Tama Tuʻi Pelehake. Ke talitali lelei koe mo e afe kuo ke fai mai. Fakatauange ke toka mai e kelesi ʻa e ʻOtua ʻo ne fakamalumalu koe, kae ʻumaʻā ho fāmili pea mo ho loto fale. Sione pea mo Kimi, ʻoku ou talamonū atu ʻOtua, he ngaahi fatongia kotoa pē kuo tau fai he ʻaho ko eni. Mulikitonga, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Pehē ki he ongo mātuʻa, ʻikai ha meʻa ia ʻe moʻua. Ko eni e kiʻi fatongia. Mau lele mai mo ia ke fakakakato atu ki he feituʻu na. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Iono. Tuku pē ke fai atu ʻe Mulikitonga e fakamālō. Houngaʻia e ngāue ʻaho ni. Fakatulou atu. Kae tuku pē muʻa ke hūfanga atu he talamalu e fonua pea mo e lotu. Puke e faingamālie ko eni ke fakahoungaʻaki ʻa e ʻofa kuo fai. Lave monūʻia ai ʻa e motuʻa taʻeʻiloa ko eni. Tuiono, ʻoku hounga kiate au. ʻA e tali fononga kuo ke fai. Pea ʻoku māfana tuʻu ai hoku laumālie. Pea pata he laʻā kuo tuʻu ʻa ʻeku moʻui ʻi he tali fononga kuo ke fai. Neongo naʻe ʻi ai ʻa e veiveiua pea mo e tālaʻa, ka ʻi he ʻaho ni, kuo ke hanga holoholoʻi hoku loʻimata. Pea ʻoku fai ai ʻa e fiefia lahi. Pea moʻoni e lea ʻoku naʻe fai ʻe he fineʻeiki mei he lōtolu. Ko au te u vale. Tali mai he tangataʻeiki ia pea mei he ʻi ʻolu pea vale ai he ko e valeʻanga ia. Ko e ʻaho ni ia. Hautaulu pea pehē kiate koe Tuiono. ʻIkai te u ʻilo pe ko e hā ha lea ʻe fai. He kuo vale ʻa e moʻui ʻi he tōʻonga pō kuo fai ʻaki hoku tali. Fakamālō lahi atu. Fakamālō lahi atu ʻi he tali fononga kuo u ʻinasi ai. Pea hangē ko e meʻa kuo ke meʻa ki ai Tuiono. Ko eni kuo kamata hono fie kafa. Kuo fakamaau ʻaki ʻe he ongo taulaʻeiki ʻi he ʻaho ni ʻa e kamataʻanga heʻikai popo, ha kamataʻanga heʻikai ʻosi. Tuku muʻa ke ta fononga atu, ta fakaongoongo ai ki he kolona ko e hā ʻene tuʻutuʻuni. Kae toki teuaki ha ʻaho ʻe fai ai ʻa e veivosaki. Hautaulu, pehē kia Tuiono, loto hounga moʻoni moʻoni ʻa e motuʻa ni ʻi he tali fononga kuo mo fai. Tauange pē ki he kelesi ʻa e ʻOtua Māfimafi ke tokamaʻu ʻi hotau lotolotonga. Fai ʻaki hono lalanga ʻa e feʻofaʻaki pea mo e fetokangaʻaki kuo fai ni. Ke tau aʻusia ha kahaʻu ʻoku fiefia, pea mo ha kahaʻu ʻoku fonu kelesi ia. ʻIo, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, Charlie, pea pehē kia ʻAmelia. ʻI he ngāue lahi kuo fai ʻi he ʻaho ko eni pea ʻoku ou hounga ʻaupito, ʻaupito ki he loto ʻo e motuʻa ni. ʻA e ngāue kuo mou feia ʻi he houa fakakoloa ko eni. ʻOfa lahi atu kiate koe, Hautaulu pea pehē kia Tuiono, pea mo e kāinga ʻo e tama Tuʻi Pelehake. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe moʻua, ka ko e fakamālō pē. Leveleva e malanga, kau tau atu. Mālō. Hūfanga he talamalu ʻo e fonua, kuo ʻosi hono fakatapua. Tuku ke ngofua, pea tuku ke ʻatā ʻa e ʻapaʻapa, kae tongia siʻoku fatongia. Malumalu ʻa Fulilangi, pea mo e kolo kakala. ʻIsa, ʻa e paki mo e toʻi, mo e vao mapa. Kuo mou tuʻu ke talia e fatongia, ke mahino, ko e ʻaho eni e vale ʻia tama. Naʻa ku sani, pea u viki, ke eʻa ʻi he konitinēniti Taʻahine Kimberley, ki ha ʻaho peheni. ʻIsa, ko ʻeku pele, ne u sio ʻataʻaki ʻi he ʻaho mo e pō. Ka ko e foʻi taiamoni mei loto vao mapa. Tuku muʻa ke fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e faʻē ʻa Kimberley John Cox ʻi he ʻaho ni. Ko e vala ʻo e taʻahine ko Kimberley ʻi he ʻaho ni, ko e fā Tuvalu, kiekieʻaki ʻa e palavalu. Ko hono tangutuʻanga, ko e ngatuʻuli, takai ʻaki ʻa e fala pāongo ʻe nima, fala tolu ngokumi ʻe taha, pea mo e fala ua ngokumi ʻe fā. Pea ko e meʻa ʻoku tuku ai ʻene keke ʻi he efiafi ni, ko e fala tolu ngokumi, ʻaofi ʻaki ʻa e fā Tuvalu. ʻOku ʻave kotoa eni maʻa e taʻahine ko Kalolaine Levaitai Puna. Pea ʻoku ʻi ai foki heni ʻa e kiʻi fakamokomoko ʻa e ongo faifekau ʻi he houngaʻia ʻa e fāmili ko eni, ko e ʻuhinga ko homo tuku taimi ka mo meʻa mai ʻo tuku ha tāpuaki maʻa Kimi pea mo Sione ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi kapa inu mo hono fakamokomoko pea mo hono sila taki 1500. Pea mo hono tuʻuʻanga. ʻIo, ko e faki. Ko ia pē ʻa e kiʻi fatongia tuʻa. ʻOfa atu, Taʻahine Kimberley, kiate koe kae pehē kia Sione, mo e talamonū ki he kahaʻu. ʻOfa atu ki he fāmili kotoa pē. ʻOfa atu mei he fanga faʻē ʻa Kimberley, neongo ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni. ʻOku tala mai pē honau ʻofa. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Kole atu pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo fai. Kole muʻa ke fakataha ke fai ʻetau tauʻolunga. Ko e ngāue ko eni ʻoku foaki ia, ko e ngāue ʻa Kauʻātoa. Ka ko hono hingoa totonu ia ʻoku ongoongo mai ai. Ka ui kae tauhi eni ke ʻataʻatā, kae fai ʻetau tauʻolunga, tau hoko atu ai ki he nima, tau tuli ki he nima. Fakamālō atu hau. Ko e kole fakamolemole atu ki he kau fefine, Kalolaine pea mo e kau fefine. ʻO kātaki muʻa ʻo toʻo atu e teu pea mo e ʻofa kuo fai ʻe Hautaulu pea mo e kāinga. Kae ʻatā ʻa e pangai ke fai ʻa e fakameʻi, pea kamata ia ʻe Taʻahine ʻo e ʻaho. ʻoku tauhi atu ʻa e ʻofa kuo fai ʻe Tuiono pea mo Hautau ʻi tuʻa, kae ʻatā ʻa e pangai. Mālō ʻaupito. Tonga fakaʻosi ē. ʻA ia ʻetau foʻi tauʻolunga, lava ʻetau foʻi tauʻolunga ʻe ua pe tolu. Hoko atu ai leva ʻetau fakafiefia. 55 kuo haʻu pē poʻuli. ʻAlo, teuteu mai leva ē. Teuteu mai leva ē ko e ʻuluaki tauʻolunga ʻe fai pē ʻe he fefine ʻo e ʻaho. ʻA ia ko Kimberly pea ʻoku escort mai pē ʻe hono kiʻi sister siʻisiʻi ko Pafusi. Pea ka hili e tauʻolunga ko eni, pea teuteu mai he tuʻa e tauʻolunga ko ia, ʻa e tauʻolunga ʻa e fanga faʻē tangata. ʻA Kimberly. Maʻu mai mo e fasi ki he Kimuʻa pea tau hoko atu ki heʻetau kiʻi fakameʻite ko ē ʻoku hoko. I would like to ask Kimberly Auntie Ine to come up and take the money off Kimmy's head. It's an honor for you. Come. It's appreciated. It's $1,000. Thank you very much. Mālō atu e lava e ʻuluaki tālunga. Tālunga ia e fefine ʻo e ʻaho. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu. Muli ki Tonga kae pehē ʻa e fāmili. Ko e tālunga ko eni ʻe hoko, ko e tālunga ia ʻa e fanga faʻē tangata ʻa Kimi, ko e fanga kuonga ʻo ʻAmelia. Pea ko ia pē ia, ʻe taha ʻemau kiʻi finemotuʻa. Mai tau foʻi fasi ke tau talitali ai ʻetau tālunga ko ia. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he fakatapu ʻo e ʻaho ko eni. Kae ʻatā muʻa ki he motuʻa ko eni ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. ʻE Kimili, kole fakamolemole atu. Ko e fatongia ʻa e houa ko eni, ʻe kiʻi fatongia masiva ia ʻa hoʻo fanga faʻē tangata. ʻOku ke meʻa mai pē ʻo ko hoʻo fanga faʻē, ko e masiva ʻangoʻango ʻi ha tapa pē ʻo e moʻui. Ke taumaiā ke lavelaveʻiloa ko honau mafu pē koe. Neongo ʻemau masiva, te mau kei tuʻu pē ke fai homau fatongia. ʻIkai ke moʻua hoʻo fanga faʻē he ʻaho ko eni ha meʻa ke fakatōliʻa atu ho loto he ʻaho. ko eni. Ko e kiʻi laʻi louʻakau ʻoku tupu ko e kiʻi. Ko e lālanga pē ia hoʻo fanga faʻē. Ka ko hono ʻaonga pē ko e holoholoʻanga ʻo matafale. Ko e kiʻi kukukuku kuo lele mai ko e fanga faʻē hoka ko ē. Ko e kiʻi tola pē ua. ʻOku ou kole pē ki hoʻo faʻē Kimi ke ne meʻa mai ʻo huʻi ʻa e kiʻi sēniti neongo ʻikai ke lava ha meʻa ia ai. Kae koloa ke fakakakato ʻaki ʻa e fatongia ʻo e fanga faʻē ʻi he ʻaho ko eni. Mālō ʻOtua ʻo fai. Mālō. Mālō. Mālō, mālō. Toʻo mai pē, tā mai pē foʻi fasi ko eni. Fakafiefia ia kitautolu he efiafi ni, pea ka hili ko ia, ʻo paasi ai ʻa e kia Hautau ke ne fai atu ha fakamālō, pea ka hili ia, pea ʻoange mai ʻe he ongo faifekau ke na fakaʻosi, ko ʻetau lau mai. Muli ki Tonga, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō muʻa e lava e fatongia e ʻaho ni, ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kuo lava lelei, ʻikai ha faingataʻa ko ia e paasi, kia Hautau. Kole pē ke u fakamolemole kau fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻetau kātoa. Tau aʻu mai eni ki hono konga fakaʻosi. Fai ʻetau fakafāmili fakaʻosi ʻe faifekau. ʻOku ou ʻoatu ʻa e fakamālō ko eni ke u fakafofonga atu ʻa ʻAmelia pea mo Katiali, Sāmiu pea mo e fāmili pea mo e kāinga Pelehake. Koeʻuhi ko e fatongia fakalāngilangi mo fakangeingeia kuo fakahoko he ʻaho ni ʻi he lava ʻo e fakamaʻu. ʻOku ou fakamālō atu, ʻo mātuʻa, tau aʻu mai ki he hopo fakaʻosi ko eni ko e fakakoloa. Fakaʻamu pē Sione, ʻe kia Timi, Saame 23, ko ʻetau tauhi ʻa Sihova ʻe ʻikai tau masiva. Ko ia ʻoku mau talamonū atu kimoua, ʻi he fononga mo ia, tau fononga mo ia, ka tau tau lotu, ʻi he ʻaho pehē ni he kahaʻu ʻoku ʻalu mai. Tau toe fakataha ai kau tangataʻeiki faifekau ʻi ha toe fatongia ʻe taha. Pea fakamālō atu kimoutolu, fanga tuofefine, pea pehē ki he ngaahi faʻē, fakamālō atu, fakamālō atu ki he mātuʻa kuo lava mai pea mei he faʻahi ko eni. ʻA e tangata Sione, ko e fakakoloa lahi ʻetau feohi, ʻetau maheni. Mahino pē ʻa e ko eni naʻe fai ʻene teuʻi lelei ʻo na mou ʻamanaki ki he fefine ko eni, ko e fefine, ko e fefine lelei. Manatu ke kamata mai hono pusiaki e ngaahi ngāue ako ʻa Kimi, naʻa ku kau he fai e kava, ko e foaki ia e polisi ʻo Kimi ʻi hono fakalāngilangi. ʻAho ni ko e tui teunga, ʻoku ou tui ʻoku ʻaonga ia kiate kimoutolu pea ʻaonga kiate kimautolu. Kimi, talamonū atu kiate koe, ʻofa mai ʻa e ʻOtua, ʻoku kelesi maʻau, manatuʻi ʻa Siale mo ʻAmelia, ʻoku ʻofa lahi atu kiate koe he ʻaho ni. Tā mai pē ʻo fasi ka mau loi, ʻo ʻalu ʻau. Ko e naʻe fai ʻetau meʻa kotoa pē, mau ʻofa atu kiate koe. Pea tau ʻalu ki he ʻOtua Māfimafi. Fai tāpuaki mai kiate koe pea mo Sione. Heʻetau feohi he meʻa ko ē. Mālō ʻaupito. Kole ki he faifekau. Pea tau fāmili. Fakamolemole atu he ʻeku tuʻu ʻo fakaʻosi ʻetau polokalama. ʻIkai ko au ʻoku ʻasi he polokalama. Ko e faifekau ko eni naʻa ne fai ʻetau ngāue ʻi he ʻaho ni. Ka kuo ne poaki mai ʻoku ʻi ai e kiʻi fatongia ʻoku tali mai ki ai. Ka ko ia te u lau atu pē ʻa e himi ko eni. ʻIkai ko ha ʻai ke tau hiva, te u lau atu pē, veesi pē taha. Pea ka hili ia te u fai ʻetau lotu. Ko e 644. 644. ʻEi ʻo ʻemau moʻui, kuo tō ni ʻa e poʻuli. Hanga ē ʻo foaki mai ki he ngāue kuo mau fai ha tāpuaki. ʻEi Māfimafi, tali ʻemau hū. ʻEiki koe ʻo natula, Sātai ai pē ko e feʻunga mo aoniu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu. Ko e tumutumu ʻemau fakafetaʻi, ko ʻemau aʻu mai ki he tōmui ʻo e ʻaho, ʻoku fofonga melie pē ʻa e fononga. Pea ko ʻemau kau fakataha ʻi he ʻaho ni, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe taʻefiefia. Koeʻuhi ko e fatongia ʻo e ʻaho ni, fakafiefia. Fakafiefia ki he houʻeiki, fakafiefia ki he kau matāpule, ki he ongo fāmili, ki he tamai pea mo e faʻē, ʻuhinga ai ʻemau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Mau lotu atu koeʻuhi ko e fatongia naʻe fai ʻi he ʻaho ni. Fai tāpuekina mai kimautolu kotoa pē. Tataki ʻemau fononga, tuku ke mau kei maʻu ivi mo maʻu kelesi pē meiate koe. Pea ke fakamahino kia Sione pea mo Kimi, ko e kamata ni, ko e kamata eni ʻo e ngāue. Mau lotu atu ʻe ʻOtua, fai tāpuekina mai kimautolu, ʻamanaki eni ke mau mātuku, ʻave lelei kimautolu ki he ngaahi feituʻu naʻa mau lava mei ai. Maluʻi kimautolu he fefonongaʻaki, pea ke tataki ʻemau fononga. Mau maʻu ha mālōlō he pō ni, fakafoʻou homau sino, ʻatamai pea mo e laumālie. Pongipongi mo hono ngaahi fatongia, tau ngāue pē pea mo koe. ʻAfio ai pea ke muʻomuʻa ka mau muimui atu. Ko ʻemau lotu ia, mau fai pē ho huafa. ʻI he kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ho ʻofa ʻiate kimautolu kotoa pē, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. DJ. Tap, tap, tap. Kimberly.